Zogam charter asunga tu te Zogam tu tangko na can be cut to masa can be ni ngim na le to bul phu pi can be thum to nei na le vai puak can be li kalak ki vai puak zia can be nga mailam kalswan ding ma ban te can be guk Zogam ki ven bit na can be sagi sumle pai can be gyat ki ma kai zia le kalswan zia can be kwa pa phan na le thu twam can be som thu kip sak na Zogam thu tang ko na leitung mi khem pe le minam kim te zak ding in Zomi te mailam kalswan khosak zia ding le Zogam ki vai puak zia ding in hi anwaya Zogam thu bangin Zomi bu pi tangin ki tang ko khya hi Zogam le Zomi to ki sai thu le la thu nei na le vai puak gam le tang ki vai puak zia le ki ma kai na thu khem pe aki khum Zogam charter ki khung zo hi Zogam charter in Zogama swa tang na thu ding na ki le kim na chi te a ki pan mi hing ham phat na te ko wan noi tang ko na thu gil te to ki sai zui ding vai puak khem pe wam kim hi Zogamin tulai taka myama kumpi ungna gam sunga anwaya ki khum Zomi te ten na akizom le tang mun le mwal teng khem pe a hi Zogamin myama gam sunga pu pa lwa sa gam teng ni swana lama chinduin gun pi chang ni tum na lama India gam gi dunga zo swan te ten na gam le tang chang leilu lama India gam gi dunga zo swan te ten na gam le tang chang leito lama falam gam gi dunga zo swan te ten na gam le tang chang Kabo Valley sung leito lama meitei gun pi dung chang hwam hi Zomi chi changin atunga bangin Zomi na kicham te leitang mun le mwal te lwa in twa mun le mwal te a tang tonga kipan ateng sa pupa khanga kipan minam khat sikhat sakhat unaw lai zom khathi na to aki khosa aki phok zo ban lo tang tong huna kipan Zomi hi ung chin aki cham te twar swak mi te a hi Zogamin tur khat zakwa somli le sagi pen long thukim na bangin minam thunei na nga theina minam ham phan na le sumle pai se tan nga theina gam ki uk theina minam kim gam ke kim to liang ko ki kim na chi federal democracy ki bel pol gam a thunei na khem pe ne hi Zogam to ki sai thunei na khem pe in Zogam sunga ateng Zomi tang pi tang ta te nei sa hi tang pi tang ta in atel Zogam in pi in Zogam thu khun pi to ki twakin Zogam to ki sai thu khun theina nei dinga Zogam thu khun pi to ki twakin akitel Zogam kum pi bekin Zogam jing vai hom the ding hi Zogam in pi ahong pian khet theina ding in tunile somle kwa Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration 6 anin Zogam Charter zuin ki kalswan ding hi Zogam thune ina le jingwai na khem pe to ki sain mi pi atam zo thukim na tunga kinga dinga atom zo mi pi te lungul na ki za tak ding hi Zogam le Zomi te thune ina pen leitunga gam khat le minam pi khatin akicham te kumpi gam le twal swak minam kim te to adin mun le liang ko akikima hi Zogam sunga le sung sum piang te leitung le noya go le gam te singkung lo pa te le ganing te ateng mi hing te khem pe to akisai thune ina pen Zomi ina kicham te minam khat begin bit tak le kip kho takin ane a hi Zogam leitang tunga ateng mi khat pewin midang te swa tang na le thune ina anong kai sak ke nak le biang na na ngei na zia le tong nei le lam to ki sain mi khem pe to akikim swa tang na le thune ina nei u hi Zogam sunga ateng Zomi tang pi tang ta in gam le minam vai khem pe wa Zogam thukhun pi to ki twakin eile ki vai hom theina thune ina nei hi Zogam charter zuin kalswan na in myama gam sunga tur khazakwa somli le gyat kum swa tak na akinga khira ki panin Zogam le Zomi te in anga ding in akilom federal democracy dan te zuya belbol gam ke thune ina bukim nga theina ding in han cham na hi anung ta pasianin hi Zogam tang ko na le Zogam charter hong tak swak sakin hong tang tung sakhen la federated Zogam le federal democracy dan te sik sanin akilam myama gam thupa hong pyata hen ken pi khat thumasa
Federal Democracy gam pi khat hong pian zo na ding to ki sain zomi bu pi tangin gamle minam ha kol ki swana vai pok lang na in anwaya bangin zogam charter ki bol hi zogam charter pen Federal bel pol gam pi sunga zomi te in Federal gam ke din mun pi ching khat anga theina ding lungul na le ngim na to ki twakin zogam thu khun pi in asik san ding thu mei le te le zomi tang pi tang ta in azui ding thu le la te a khung thu bul pi a hi nyama gam sunga zomi te na chi in zogam thu tang ko na sunga ki cham te leitang le twa leitang tunga ateng mi te in nyama gam sunga gam gi ane state le Federal unit in akicham te gam ge te le twa gam ge sunga mi te to thu nei na khem pe wa liang ko akikimin hi zogam charter in kipsakhi ken pi ni nim na le thu bul phu pi teขณะโจกำเลยตั้งตัวท้าวบุยท้าวตังถ้าตังบานตังเละถ้ากุมหาดนาสวางินกำทุเนนาลากนาเละตังปีตังตาสิมหมอนาเตเบยเสียงินอาหงเปียนนอนโลนดิ่งเละโจกำมะมีปีทุเนนาอากิบเขาเทนดิ่งงินฮิโจกำชาเรกิบสักฮีนีนากำบินนาดิ่งนาเซมกาลกาบเตเละปลิกเตอินตังปีอินอเตลกุมปีทุเนนาหน่วยะนาเซมดิ่งอหีนาเละท้าวตอยกุมปินาเซมเปวมาอินอจุยดิงินอกิคงกากับทุกคำเตลิมตะกินจุยินมีหิงฮีนาเลหัมพันนาเตอาจาตากเทนดีงุนฮีโจกัมชาร์กิคงฮีทุมนา Federal bel pol gam pia zomi te in mi hing ham phan na pian ken tan khem peu twar swak mi nam te thune ina mi pi thune ina dik tak le tang pi thune ina bukim anga zogam Federal gam ke pi ching khadin adin zo na dingin hi zogam charal ki khong hi lina zogam Federal gam ke kumpi in Federal bel pol gam pi kumpi to zomi tang pi tang ta de na bangin gamuk na thune na hom kim thei na ding ham phan na le se tan nga na hom kim thei na ding gam sung le sung sum piang te hom kim thei na ding Federal sum pi hom kim thei na ding in zogam charter ki khong hi angana zomi te akikhen khap thei na ding in khen thang a uk na panin a hong piang khia sangam unaw lai zom khat sung anam tuam tuamin ki khen thang na te lem to in minam khathi na to ki pum khara zomi hi na kiplet ton tung thei na ding in zogam charter ki kip sakhi gungna zomi te minam ki chan khathi na le minam ki chap te na thu teng lim takin kem chingin zogam sunga akip kho abukim khanto na aom thei na dingin zogam charter ki khung hi sagina zomi te in thuman na le dikta na to anungta thukhun za ta gina zui api ching nam pi khat din mun ane minam ki chan khatin akilap sang zo na dingin hi zogam charter ki maswan hi ken pi thum thune na le vai pok ken pi ni sunga ki khung nim na te le thubul phu pi te hong tak swak zo na dingin khana hi zogam charter pen sakle khang simle ma tui pi gal khara om zomi te minam ki pol na te minam gal kap te gam vai ki pol na te khwale tui ki pol na te biak na ki pol na te tunga ki nga hi nina hi zogam charter kip khoin tak swaka api chin sem sem na dingin zomi mi mal kim mo puak le sep ding vai puak hi ding hi thumna zogamin Federal bel pol gama Federal gam ke khadin adin thei na dingin akisam zogam thukhun pi ahong pian kyan masya hi zogam charter kibul phu dinga akisap na zuin hi zogam charter belam na le po phan na ki nei ding hi ken pi li kalak ki vai pok zia khana myama gam sunga gam ki ukna ki sia in gam makai ki chan takin ding tang zolo hi manin tang pi in atel zogam makai te a om masya kala khun sung tengin zogam le zomi to ki sai thu le la te awan ding vai a hom ding madokin ma apang ding in zomi reunification organization pol pi in zomi political coordination committee phut kya hi nina tang pi in akip sak zogam thukhun pi le tang pi in atel zogam makai te ahong om masya zogam le zomi to ki sai thu le la khem pewa Zomi political coordination committee in madokin vanding hi Zomi political coordination committee in minambu pi phatwam na ding miswanin nei dinga Zomi sunga deidan na le gup twam pai twam nei lowin ma pang ding hi thumna
Zomi Political Coordination Committee sunga gamle minam vai to gisai Zomi ki pol na tom te le biak na lama Zomi ki pol na te panin makai te sia te upate a ki pan gamle minama I Zomi mi pil mi siam te makai ulian te ki helding hi Lina Federal Bel Polgama Federal Kumpi ahong pian masya Zomi Political Coordination Committee in Anwaya bangin tanu pol tom te vai puak gwan thading hi Department of Federal Affairs Department of Legislative Affairs Department of Judiciary Affairs Department of General Administration Department of Finance Department of Public Relations Department of Information and Media Department of Defense chi te ahiwi ngana Zomi Political Coordination Committee por sunga Chairman Chief Functionary Officer le Head of Department Panmunlen tengki heldinga Zomi Political Coordination Committee to kisai thu te a thu khen sathe na ne dingu hi guna Zomi Political Coordination Committee por sunga Paul mi kimin thu khen sathe na vote tang khat tek ne dingu hi Zomi Political Coordination Committee polin vote to akhen sat zo lo thu khat pe a hi keile thu boy thu kinyal na le thu nong kai khat pe a om changin Chairmanin Vito thu nei na to thu khen sathe ding hi Sayina Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam Hongpian Khyat na ding le Federated Zogam Amakai ding Federated Zogam Government Akilam the na ding in vai pok in nei hi Ken pi nga mailam kalswan ding ma ban te Federal Bel Polgam Hongpian na ding in hi Zogam Charter sunga ki khong thu le la te ngim na le thu bul phu pi te ki vai pok zia le ma ban te to akituak a hi ke le a hong thu gim pi Memagam National Unity Government a kipan gam sungam poa kumpi tom te to khut ki lenin ma ki pangkhom thei ding hi Zogamin Myanmar Federal Bel Polgam sunga Federated Zogam khatin adin thei na ding vai homin ma ki pang ding hi Federated Zogam hong pian na ding in hong dei sak le ki bel pol pangkhomin khut ki len nuam gam minam ki pol na le mimal kim to khut ki lenin na ki sem khom ding hi Federated Zogamin azui ding Zogam thukhun pi ki khung ding hi Zogam thukhun pi pen Zomi tang pi tang ta chunga ki pha dinga Zogam sunga Zomi bup pi sungpan thukhen sat the na anei kumching mi mal atam zo thukim na bangin ki kip sak ding hi Federated Zogam jingwai a hom ding Zogam governing body khat hongpian khyat na ding in vai ki hom dinga ma ki pang ding hi Zogam sunga district township Town te ki vai pok zia le gam gi te ki sitel phadi nga pu ba nei sa thu nei na le pu pa lwa sa gam gi zu yin ki khung ki ding hi Zogam ki vai pok zia ding Zogam mailam kalswan zia ding le Zogam ki makai zia ding to ki sai thu mei le te le zui ding dan te ki khung ding hi Ken bi guk Zogam ki ven bit na Zogam a kem ding in Zomi min to Zogam gal kap ki pol na khat bek hi ding hi Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRAEC pen Zogam gal kap ding in ki kip sakhi khwale tui a hu ding le Zogam gal kap te a hu ding in gal kap khat ki ne ya Zomi National Volunteer ZNV ki chi hi ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek ne hi Commander in Chief in Zomi tang pi tang ta te tunga mo puak ne hi Federated Zogam Government Hongpian Masya Commander-in-Chief in ZPCC Policy le ZPCC vai hom na te zuin Zogam Kem Ching Hubit Ching hi Zogam sunga ZRAEC ZNV a hilo adanga kap khat pe a om lo na ding in panmun bit takin kila ding hi ZRAEC ZNV in tang pi thu nei na to akikhung thukhun te lo sia adang thau toy khat pe thu nei na le khun nwaya om lo ding hi ken pi sagi sumle pai Zogam le ZPCC pol to kisai akisam Zogam sumle pai ding in anwaya bangin kisang ding hi Zogam le Zomi avei mi pi te mi mal khat pe le khwa khat pe pan pi na kisang ding hi kumpi khat pe ki pol na khat pe tung pan pi na ki sang ding hi
Finance Department in Zogam fan nga na ding in sumle pai zon na le kai khop na lam vai puak nei ding nga thuman lampi to sumzon zia sik sanin ma pang ding hi sia don zia thukun ki chian akinei ki changin Zogam sungpan sumbol na le sum zuak the van le na te tung to na sumle pai ki nga te Federal Bell Pol Gampan honglut sumle pai te bul phu in sumle pai zek na ki nei ding hi Ken pi giat ki ma kai zia le ka swan zia athua la le ma ban te zu yin department tom pan department tanu pi te in akisai thunei pol te to ki zom the vai hom the ya ZPCC pol tunga thu pok ding hi Zomi Political Coordination Committee bu pi tangin Chief Functionary Officer thei pi na to Information and Media lampan thu swa khe the ding hi Federated Zogam hong pian ma sia Zogam bit na ding Zogam hut na ding Zogam kep ching na ding in gal vai to ki sai vai hom na le kar swan na ding khem pe wa Department of Defense in vanin ma hong pang ding hi Commander in Chief thu piak na le thei pi na to Commander of Operation in ZRAEC ZNV Pol pi te tang in Minister of Defense NUG le nyim na ki bang EAOS teng to hitale Zogam hubit na ding in akip sa na bangin kumpi khat pe military force khat pe to hitale thuki zathe ki kumthe vai hom khom the di hi Federal vai le governance lam to ki sai thu te Department of Federal Affairs tanu polin van ding hi thukun tom le Zogam sungpan thu le la to ki sai teng Department of Legislative Affairs in Gelin van ding hi Zogam sunga hi zong ZRAEC Pol pi sung le ZPCC Pol sunga thuman na le diktan na om thei na ding in Department of Judiciary Affairs tanu polin van ding hi Zogam kumpi akiphu masia Department of General Administration tanu polin Zogam sunga khwale tui vai te homin madokin ma pang dinga khwale tui makai ding hi Department of General Administration tanu polin khwale tui sunga haw sa upate biak na sia te le khangno makai te to ma pangkhom ding hi ZRAEC Pol pi le Zogam charter to kisai din mun te ngim na te maban kalswan na te thule la bai hom na te khem pe tang pi in atel the na ding le asan zo na ding in Department of Public Relations tanu polin van ding hi Zogam charter atang tun na ding tang pi in thuman thu tak atel the na ding Zogam charter thu a kipan ZPCC Pol thu te le tanu pol tom te maban kalswan na te tang pi in athei thei na ding gam sung gam po thu te tang pi tung atel thei na ding in Department of Information and Media tanu polin madokin ma pang ding hi ken bi kwa po phan na le thu tom Political Coordination Committee Polin Zomi te minam khom pi ahi keile kyalap minam khom pi samin khom pi sunga hi Zogam charter et king na sitel na le po phat na ki bol thei ding hi gamle minam to ki sai thunei na bul pi te tang pi tang ta khusunga atun kik na ding ki han cham ton tung ding hi Federated Zogam hong pian na ding in Zomi Political Coordination Committee Polin mi hing te pian ken tan tang pi thunei na le bel pol gam thugil pi te sik sanin maswan maban tenga karswan to ding hi simle mal sakle khang be le phung khwale tui paw le ham na le biak na mi zong mi haw numei pasal numei naw pang khen lowa de dan na nei loin zomi te a ding ma chang kiswan khom ding hi tang pi tunga ngong tan na le khulum ngak na te pan kidal ki hubit dinga ki jang lo ding hi ken pi som na thu kip sang na hong pai lai ding huna Zogam le Zomi te a ding in Zomi Political Coordination Committee in mo puak le vai puak alak ding thu le la te le maban khem pe wa anung ta pasian lam la na tang pi thu nei na le swa tang na za tang na chi te bul phuin hi Zogam charter ka kip saku hi